Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no yog hnub tim 7, vas thib 7 lub 5 hlis ntuj 2026. Txhawv txhawv qees, txhawv txhawv qees has tsis laib lug li tab sis mas xav nrug mej tham ua si lam tuaj has xwb na. Mas hnub no kuv yuav tham ib lus rua maum Ntseg Qav hab Kab Pus tau sab ob tug. Rau qhov tas kuv yog ib tug ntse hla hlo maum Ntseg Qav hab Kab Pus tau sab tuag ces kuv yuav tau has meb na. Rau qhov tas meb ntse tsis cuag kuv lauj, ces kuv ntse dlua meb lawm ces kuv yuav tawm tuaj has meb na. Kuv mas, kuv has li no na, peb cov ua YouTube no mas, cov Hmoob Leeg mas muaj li kws muaj npawg Ntsuab Rwg koj na, muaj koj, muaj maum Ntseg Qav, muaj kuv, muaj Ham Ib Nkaus, muaj Nkaj Ham, muaj Pham La Vej, muaj rua ib tug yog Xyum Yaaj, ib tug Xyum Yaaj ho ib tug yog, tus hu li cas kuv nov qab yog lub npe lawm, cov nyob Meskas teb na puab ob tug tsis tshua tawm heev ob tug na. Muaj coob hab tab sis puab txhais puab tsis tshua tawm. Mas kuv tas meb tau sib rov maj muaj cem kawg li hab, tab sis kuv xav tas pub meb has ib ob khib, ib ob npu video lawm xwb na. Dlhau ntawd tsis pub meb has los meb sib tshe ntau ces peb cov Hmoob Leeg tsawg tsawg na, ces tsis xav pub sib tshe na. Kuv mus tsis txhawv qab hab, kuv has lus tsis nrov tab sis na, npawg Kab Pus na, yog lus Nplog tes Kab Pus na, tab sis yog lus Moob tes Roob Ris os. Tes maum Ntseg Qav meb, maum Ntseg Qav yog ceev zog tab sis yog koj mas ua Roob Ris nyob huv phwb nris tog tab sis mas yog ncaj nkaus ces koj tais kag ces tsis tso li ces Ntseg Qav tsis dlim li na. Tab sis mas txhob tais xwb mas, yog tais tes tsis dlim li, tes txhob tais. Meb ya los ya ua si huv tej dlej ua kev lom zem xwb. Txhob tais tas tas, tais tes ib ntsis ces thaum tais lawm ces mob maum Ntseg Qav tes maum Ntseg Qav nti, nti ces Roob Ris tus caj mas nam tsis tshua khov hab, ob ntswj tes tu nrho pes ho paug hab lauj no tes nam caj ca le nrug Ntseg Qav lawm li hab no na. Mas Roob Ris mas tau thaum kws khawm nkaus tsis tso xwb, yog tus tod muaj zug tes ob ntswj tes nam caj tu nrho hab lauj no. Roob Ris mas tsis tshua tau kam rau qhov no. Tab sis yog zoo qhov tas luj qhov muag, luj qhov muag ntev ntev, tsa hlo li cas los nkaum laib qheb laib no tes yooj yim na, Roob Ris lub qhov muag hab tus caj na. Tab sis yog puab txhob siv zus, siv zus tes caj tu nrho hab no. Tab sis mas ua li has ntawd na, tes tsis xav tas meb ya ua si huv dlej los ya tab sis meb txhob sib tawm tsam ntxiv na. Yog meb tawm tsam ntxiv tes peb cov Hmoob Leeg tsawg tsawg na txaaj qhov muag na. Meb tawm los meb tawm kom zoo noog xwb, meb txhob tawm dlhau dlhau xwb mas. Koj los txhob tas tso zis tuav qau rawv, tus los txhob tas tso zis pus paum rawv, txhob ntawd xwb mas. Txhob has li hov xwb mas. Peb ua YouTube mas peb txhob muab paum hab qau coj los has na. Peb has lwm yaam xwb lauj. Peb has txug seb yuav ya hauv dlej le cas, sib ntsab twg twg ntsab keej no xwb. Ho yog has kom tau ib txuj cai mas hauv YouTube tsis muaj cai na. Peb tsis muaj ib txuj cai nyob hauv YouTube has tas yog tus no has tsis yog ces has tsis yog rau tus tod ces laib mus khu tus tod, nws tsis yog li ntawd na. Kawg nkaus has sab ces kawg thov txim xwb, li xwb. Kawg laib dlhau ces thov txim xwb, ho yog tsis thov txim ces tsis laib hab no xwb na. Yog yus txhum lawm ces yus thov txim, puab txhum ces puab thov txim no xwb na. Tab sis mas kuv xav kom meb tso tseg meb has lwm yam na, meb txhob has ntxiv lawm. Npawg Kab Pus toj sab hab Maum Ntsig Qav meb na, kuv tsis xav pub meb has ntxiv lawm. Meb has ntxiv tes ua los has ntawd ib ntsis tsis muaj cov hauv nab lus keb na. Ib yam hnub kuv has rau Tony Sky hab Moob Tos Moob puab, ub, mej thiab cov hauv nab lawm, yog mej sib kawm yuav muaj tus keb mej na, hauv YouTube na. Hauv YouTube mas tsis muaj xaam txav txim lawm, tus twg txhum ces lav txim xwb, thov txim xwb na. Ho tas tsis thov txim ces tsis tau, ho tus twg hab tsis tawm tuaj has lus lawm los kawg tsum twb ywv xwb, ua li ntawd xwb. Hauv YouTube peb tsis muaj txuj cai has tas hnub no yog kuv tsis zoo sab ces kuv foob koj, koj tsis zoo sab koj foob kuv, tsis muaj kev cai li ntawd na. Hnub no peb tsuas muaj kev cai has tas peb sim caav YouTube tag tag hov xwb, li hov xwb na. Mas peb tsis muaj has tas yuav khu ib tug ib leej tug twg na. Keej kawg tes kawg thov txim xwb ces tsum no xwb na, ho peb yuav kom koj txhum rau kuv koj tuaj thov kuv ib pob ib thooj mas tsis muaj na. Peb cov nyob hauv YouTube no mas peb tsis muaj cai mus ua li ntawd na. Tus twg tais ces tsum xwb, tus twg yeej ces tsum xwb, tus twg txhum ces thov txim no xwb. Ho tus twg yeej los txhob khav khav theeb hab no xwb na. Peb has li ntawd xwb. Mas kuv xav tham li ntawd, mas Maum Ntsig Qaav los txhob has ntxiv lawm. Maum Ntsig Qaav los txhob mus thab thab tus caj Rub Ris hab na. Ho Rub Ris los txhob npav tsom qhov nruab nrab tais kom nti tsis dlhau, txhob tais heev heev na. Tais los lam tais tej nyuag pob tw, tej nyuag tes nyuag taw xwb, txhob mus tais lub dluav, tais khav dluav tes puab nti tsis laij hab no. Es ua li ntawd xwb. Lus Moob tes yog Rub Ris na, lus Nplog tes Kab Pus na, li ntawd xwb. Ho nim no Ntsig Qaav tes lus Nplog tes Pas Kab hab Pas Dub xwb no, ho yog lus Moob tes Ntsig Qaav xwb mas. Pas Dub hab Pas Kab hab Kab Pus txhob mus tawm tsam hauv dlej, tawm tsam hauv dlej tes tsis tau na. Ua li ntawd ces txhob sib tawm tsam ntxiv na. Yog tawm tsam ntxiv tes tsis tau na, meb ob leeg na. Yog meb tseem rov qab sib tawm tsam hab tes tej zaum kuv yog ib tug ntse hla hlo meb lawm, kuv rov qab tuaj has meb na. Mas meb txhob tawm tsam ntxiv lawm, tsum tso tseg li na. Ua li ntawd xwb na. Kuv txhawb qab hab mas kuv nqes has meb dlhau lawm. Txhawb qab no tes has lus mej tsis xav noog na. Kuv lub qab tsis zoo li ne, xyov yog ua li cas. Tsis zoo tes ntshe tau mus ntsib Vajtswv kom qab zoo hab na. Tab sis kuv tseem ntsib Vajtswv mas npawg Kab Pus toj sab mas ntshe haj yam muab kuv ntxhua lawm tab sis mas txhob ntxhua heev heev xwb mas. Li ntawd xwb, muaj tsi los tham li ntawd na, muaj tsi peb mam tham dlua dlaim tshab na.